kaisa norokno phunukna musungo berai tini tongthokjak bakai tini norokno kaisa mani phunuknai ang joto ano agi joto nino amahai rok phaima rok nugo ge ani phaiya amani berai cinta tini kai phai sopai kya phai sopuna pore ano kor khaika nanya thama pore norokno phunuknai angko YouTube ni khaktui ulta sing khonalai tingke ulta silik ko Google Action phaika ulta rok sinduk tu hasi ada na Google Action mani pore tabo dorol to kawin temo hai tanang lemon utu maya bisa bisa pemani jadi tabu utuk sinai utuk manai merono ang mugzari to news to kaya hai pano meroni hamzamani borok kubama sabut kemani bisinti norok naimani bisinti si norok ni bisinti sama norok si mana ko hai biar ay tini tongthokjak lai baki norok nai tungni tabu legoral news phainai kaham news phainai daily update phainai subscriber phaitonli berai ko sinai tonli jati ni khorang